Halo guys, balik lagi bersama gua Hoshi di channel gue yang Hoshi Jamal. Ya, kali ini gua mau ceritain mengenai fenomena orang-orang sekitar gua yang suka sama kucing. Baik itu banyak banget macamnya. Mungkin kalian juga suka melihat ya fenomena seperti itu deh di lingkungan kalian. So let's check this my video. Ya, jadi gini, kan gue mau jual kucing. Bisa nih, gue udah bosan nyara kucing. Kayaknya lu suka kan sama kucing ya? Wah, kebetulan gue tertarik nih. Dari mana? Udah bayarin aja dah 500.000 mah. Cuma gue hari ini. Gue pernah gue bayarin. Oke, siap. Ya nah, masih ya. Assalamualaikum, Kosi. Ya nah, ini kucingnya. Oh, itu yang waktu lu bilang itu. Iya benar. Ya bayarnya. Oke, siap. Nah, apa sudah nah. Ya nah, nah. Halo, Kos. Gimana nih? Gue jijik banget tau mau nikah. Lainnya kemana-mana lagi. Ya Allah, lu kayak gitu aja. Ih. Udah deh, ntar gua ke malu. Ah. Kosi gimana sih cara menikah? Gue jijik banget. Baik banget sih, kayak gini doang biasa. Tinggal doang. Tinggal dulu, gimana? Halo, Bos. Kamu di mana? Halo, Sur. Kenapa? Oh, gue di rumah. Nanti gue ke rumah lu ya. Kayaknya kucing-kucing lu lucu deh. Mau main, oke? Oh, lu mau main sama kucing gue? Udah, lu ke rumah aja. Oke, sip. Lu ngapain, Sur? Videoin kucing gua. Jadi kalau di Instagramnya kucing lu. Kalau lu pengen banget ada kucing. Ih, coba ceritain aja. Iya, lu pelihara kucing, Sur. Lucu sih. Ya, ya. Cuma aku nggak mau lagi dengan makan. Lah, Terus sih. Lainnya. ya, udah. Ya, itu mah jangan lah. Kucing gua sakit sama hati. Halo, Kos, lu masih punya kucing satu lagi gak? Gimana keadaan kucing lu? Oh, kucing gua lagi ada di rumah saya. Kemarin sudah ke rumah gua terus terus katanya dia pengen pelihara kucing juga. Jangan. Halo, Nan. Kenapa? Halo, Sur. Kucingnya Kosi masih ada di lu gak? Ada tuh. Kenapa? Gue boleh minta makanannya gak? Lu punya makanannya? Pas lu melihara kucing gak ada makanan. Gue minta sedikit aja. Yaudah deh, lu ke rumah gue deh nanti. Oke? Terus, hari ini kita mau bareng ya. Coba deket aku. Lu bangun. Lu bangun juga tuh. Maaf gue ya. Halo, Kos. Ini gak tau kenapa tiba-tiba badan gue gatal banget, Kos.
Iya, ya besok gua ambil dah. Ya. Udah. Gua ambil makanannya dulu ya. Tur, ini masuk ke depan nih. Makanannya di bawah. Kok makanan? Iya, makanannya di bawah. Banget. Yuk, kita pulang yuk. Balik ya gua. Yo, Sur. Sur. Gimana? Asik Iya, banget. banget ini. Boleh deh. Sur. Oh, masakan enak banget sih, Mas. Ya, kan gua kasih makan dia di makan. Wah, Ya dulu. gila lu. Sur, ini makanannya. Sur. Ya. Iya dong, dia makan. Jempol gua. Tahu. Udah. Ya, gimana videonya? Semoga kalian suka ya. Dan kalau kalian suka, jangan lupa ya kalian like. Kalau emang kalian pengen komentar dan juga komentar. Dan kalau kalian berkenan untuk subscribe ya, karena itu sangat membantu buat gue. Dan kalau kalian juga lebih berkenan lagi untuk membagikan videonya, karena semoga videonya bermanfaat dan menyenangkan. Oke deh, terima kasih ya telah menonton video gue. So keep watching this channel